Jotono Sanja Kaham, good evening to all. Ang tabuk asomsa lai payment noke omhai notui. Jotono saimano khanan simi khana 2 p.m. ni simi sintipra hastebo lockdown khaijangnai. Haste hapang bai saklai jakha khanan simi tipra lockdown khaijangnai. Tipra no kare kwbangma haste no tongo abun listo. Tangke ang Tripura ni kolno tini sawano. Tai o lockdown khaim jakfru tamo khlaijaknai tei ta bomai raida ang je saimamati je simate kisa sawana. Khana 2 p.m. simi chengjaknai sini lockdown oro sini bank bo phiokjak tongnai tai malkhunglok choleglak tai nini hati mwkhiteng paimani amahai hati rok kholobjak tongnai tamkhe chini je salbrum nangmani manui khwnui manthokman ni phalnok abahai rok khe manthok phiokjak tongnai phiaba aro kaisa kok tongo condition tongo aro swng kubun salo agini hai salo swng jeta bir khlaima hai abahai bir khlaiman glak swng tamni hinba nok jotono saimano je jagao borok kwbang bir tongo aro chini o je virus abo attack khlainani kwbang kok chance tong hainbagui no chini haste hapang eba ke barot hapang saklai rwkha je amahai je phalnok rokno bir khlaiatui swng nangkuk manis do abo nangsuk khese swng thangnai amahai phalnok rogo mansak nung okhare ni chugu hungkle nogon tongjadi nogni ta ongkhordi ar nung ongkhor angkabo ini family ni khoroksa member ongkhor khe chao thangni je nangkukmani manui no aro paina thangpurbo nung tumung no hakchaltui borok kwbang bir ba borok tongo hongkhe nung bo paibe sak kisa phataro kisa hakchal khe naisingui tongdi tai bo ongkhor khe nung thabidi tai kwbang borok no chini khanani simi 31st March jehetu tongnai ba hainbagui kwbang borok no chathani nungthani kebong morok phaiman hainbagui khana je aguli tongnai rok no ang sana muchungo alaida khe tamni hinba kamirokni borok to mwkhiteng rok to nogorogo no manthokma ba je kamio tongnai alaida khe chini je borok dopha rok chini Tripura sarok je bara tongnai rok je rent house o tongnai rok borok ni kisa problem phaimano kebong phaimano borokle salbrum ang sakbo renton tongo hainbagui no ang tini je mansak mwkhiteng rok paina rwkha je borok rok tini sasok manliya eba ke saimanliya borok o ani o life naitongnai rok no ang koina muchungo norok khana 2 ବର୍ଷ jora tongkho norok thanginai norokni nangkukmani hati barsa chai manai hai amahai manui khani rok paina rakdi romdi alu pyaj soyabin dal jai mansa mwkhiteng rok kisa tikinai jaat 150 rok paimano nini hingke ni tokti rok amahai rok paina rakdi tamni machung hati barsa rok chana nangan ba tai hambai jek no hambai lamsogo tai nini bank ni ATM rok bo open tongnai haipano aro bir hasing jang sama hai nam hai bir rok ta khlaijak norok swng mansak swng nogni ongkhore tongkhani chanai tamni hinba o je corona virus amok belai no kirima singsa wanama singsa bini bithi tabu bo sanam jayak ho chini hayungo kwbang kok haktorono o virus manjak tongmai khe pheba swng belai no kapal kaham chini Tripura haste takphono swng o bemar no manjaka hinui swng khwnayakho tangkhe barot hakotorole abono bemar no tui khorok chini khorokchar tauksujar thwikena tei
manjak tong baksan treatment ngi tong pheba belek ke balka hamseng north east to phayako abon bagino ang haste hapang government bo hambai maya pharo tamni hinba moha belek kheno nangmani jaro nangkuk man decision nai man bagi seng sian tongkha se seng hus tongkha se seng kabang mun yagni yogo katinai te kaisa thasingo ang belai hamjaka sini haste hapangma bo kaisa kani borni decision namana balance ajakha sini kwbangma BPL family tongo eba khe অন্তদয় অন্ন योजना ni jo kalani je priority group je klainai amhai family tongo tipra hasteo 5,86,000 family tai almost 25 lakhs borok tongo borok o category klainai borok taksijora borok mani tongo salo per kg khogni khemano borok per kg borok advance 15 days ni totally free almost borok klayo per family 17.500 means 17.5 kg ke borok no mairum free rejagnai angko o family rok no belai no ang chajaka o bini bongno initiative no bongno decision namano bongno free rejagnai already rejagi bo tongkha ni sao government tai abono karibo je mid day meal je rengnogo je mid day meal tau jotun saimano class 1 ni simi class 8 jora tai nini angnawadi rogo tongo abo hairogo bo je mairum chalajamani je maisa rajakmanta mid day meal tongo chini 4,32,279 student tongo aro tongo primary 2,46,000 something tai aparo tongo 1,65,000 borno per family je student ni je family borno 18 kg ke mairum rok nogo tuni rijaknai tabu jehetu school bondo ba hain bagi bong nogo thanginai nobrum thangino o mairum nogo tunjaknai tai logiwo mansak dal soybean am hairabo tunjaknai tai tun khana nang simino samung chengjaknai tai abono karibo je pregnant buri rokno bongno khe 2 kg 750 gram khe bongno mairum rejaknai tai 4 chaita tokti rejaknai tai soybean amhai ke janai tai kebma amhai bongno rejaknai o samunang government no salute khayo belai hamjaka bongno decision no tamni hinba borok sino seng o virus to jate manjaya tei seng kati tongna bagini no borok sin bagini chini ka hamni bagino mohain setin na harka tai man khanke norno koinai norok bo nongni kising mare dada bai kaka kaki ama jottono mansa okogno pidi bahai ke seng o virus ni yakni yognai tei mansak norok yakno sapan bai sudi tei manke sanitizer bai sudi tai mansak nong dang khodi asuk saino ang o live no orono mathak senai jotono hor kaham jotono kaham tongmadi tai kaham kurung tongnai nungthang hambai।